Los aludes de lodo provocados por las lluvias torrenciales del jueves en un pueblo de montaña de la región de Cachemira han dejado más de medio centenar de muertos. 300 personas fueron rescatadas y se reportaron 80 desaparecidos por el desastre que golpeó el pueblo de Chisoti, situado en la ruta de peregrinación hindú hacia el santuario de Mashail Mata. La aldea se encuentra a más de 200 kilómetros por carretera de Srinagar, la principal ciudad de la región. Tras varios días de violentas tormentas, las carreteras están dañadas, lo que podría representar dificultades para el acceso de los equipos de rescate a la zona. Se trata de la segunda catástrofe importante causada por inundaciones mortales en India en agosto. Las inundaciones y los deslizamientos de tierra son frecuentes durante la temporada del monzón, de junio a septiembre. El cambio climático asociado a un desarrollo mal planificado aumenta su frecuencia y gravedad, según expertos.